Hello，大妈大妈，阿巴嘎巴，塞尔明高。今天我要跟着叔叔阿姨去印尼驻广东总领事馆参加印度尼西亚的国庆节活动。我还没有参加过这样的印尼节活动，我表示特别的期待，也很激动。听阿姨说，那你会举办很多好玩的游戏，同时今天会有很多在广州上大学的印尼大学生也会在那参加活动。好了，朋友们，我已经迫不及待的想出发了，现在我们出发吧。哎呦，大妈大妈。哎呦，那，行不？那么，现在我来试一下这个印度尼西亚的米粉，看起来感觉还是挺不错的。那么，这个酱看起来就是印度尼西亚的，我来试一下。再拿一个小点心。走，泽宇。咱们慢慢，我来试一下这个味道如何。天哪，这个酱有点辣，特别的好吃。这个米粉的话，特别的香。bagus，天哪！他们，这种米粉的话，有点带甜味，然后这个酱又有点辣。甜辣结合，真的特别的好吃。Satu, dua, tiga. Ayo, ayo. Kita bisa. Wow, Minggu bisa.
Sekarang Mingkau dan Pak Wesyun mau ikutan lomba balap kelereng. Satu.他得掉了，胡子也掉了，胡子摇晃就爬掉了。Selanjutnya Pak Wesyun dan Mingkau mau lomba balap karung. Ini sih, Pak. 2, 1, 2, 3. Siapa namanya? Mingkau. Mingkau还摔了一跤，对不对？对。摔倒了还比我们还要快。哇，Mingkau厉害。Mingkau menang, Mingkau. Okay. Artinya dia memang enggak cuek ya. Teman, Mingkau menang lomba balap karung. Dia loncatnya tinggi sekali ya. Tadi yang pertama itu dia paling terakhir dan dia dia bisa mengejar jadi yang pertama. Terus ini tadi dia di belakang yang pertama. Dia bisa mengejar, teman-teman. Keren, lompatannya tinggi sekali ya. Mingkau semua nih, lihai, sayang. Oh, kan dia bawa saya lebih cepat. Ni kan ta, tahan. Tasuk, keke, cayu, keke, cayu. Abil dari tadi semangatin kekenya, teman-teman. Dia senang kalau kekenya menang. Hey, main lagi, main lagi. Ayo, tadi kan Abil menang. Mingga, cayu. Melawan 24 terbaik, Kak Jerry. Ayo, pade, ayo. Ini dia grand final yang kita tunggu-tunggu. Pembuktian siapa yang paling muda. Mana yang tenaga paling banyak? Dimulai dalam 1, 2, 3. Yeay! Mingkau! Kita. Dapat hadiah Mingkau juara 1 lomba karung. Wah, keren, keren. Saya. Ya. Saya. Peluk kakak nak. Ye. Peluk kakak. Oke. Wah. Untuk yang pertama cuak 1-0. Wah, cepat sekali. Ini dia tanya, Mia. Ini tukar tempat, teman-teman. Arin!
Mingkau dapat hadiah teman-teman juara satu balap karung. Teman-teman, sekarang kita buka, lihat hadiahnya Mingkau, teman-teman. Wah, sayang, enak banget. Makanan ada kopi juga. Ada kopi. Kopi. Ada kerupuk juga teman-teman. Teman-teman, 我第一次跟那么多的印尼朋友一起参加活动，然后共进午餐， 感觉特别的开心， 而且他们的饭菜特别的好吃。 Sama layak tendangnya lu, kenapa mereka dari dia?
saya. Untuk hati Tuhan ada di punggung baru.